TMC Rongpeng Forum itum kangkre. No Autonomous State. No Autonomous State. People struggle long live. People struggle long live. Khei kachesong pangtang nang ma? Khei kachesong pangtang nang ma? Jutang langno pavir nang ma? Jutang langno pavir nang ma? Jakong langno pavir nang ma? MoS clause 2.1 itum kangkre. MoS clause 2.3 itum chedonde. Chesong pangtang nang ma? Pangtang nang, pangtang nang. Khei ahut pavir nang ma? Pavir nang, pavir nang. Khei ahut pavir nang ma? Pavir nang, pavir nang. Jutang langno pavir nang ma? Pavir nang, pavir nang. Jakong langno pavir nang ma? Pavir nang, pavir nang. No Autonomous State. No rest. No Autonomous State. No rest. Sixth Schedule long live. Long live, long live. Sixth Schedule long live. Long live, long live. We want justice. Justice, justice. We want justice. Justice, justice. No Autonomous State. No rest. No Autonomous State. We want justice. Sixth Schedule long live. Long live, long live. Sixth Schedule long live. Long live, long live. Sixth Schedule long live. Long live, long live. TMC Rongpeng Forum, go back. Go back, go back. TMC Rongpeng Forum, down, down. Down, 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 down. TMC Rongpeng Forum itum chedonde. Itum chedonde, itum chedonde. Ticket kachel aso atum aphan pini itum kangkre. Itum kangkre, itum kangkre. People struggle long live. Long live, long live. People struggle long live. Long live, long live. Rat kachesong pangtang nang ma? Pangtang nang, pangtang nang. Rat kachesong pangtang nang ma? Pangtang nang. Dak Ru Semson Sing Ingti amir biri along pini dak rat chari asong, hamphang asong, lo charli asong chingrumpet pen dak itum kachesong nangkok athe ke lahelo, itum ajak dingklu Chiti niphai phli arni pen kachesong chinilo. Sorkar pen risim kangtang asong atum lamdon kachetok, labangso MoS 2021 along laso jasemet pet clause 2.3 la seat ke abangke open to all pu abangke lake kroi un-elo, laso alam abangke song throk atum ta chini nangpo labangke. Isi alam abang phlak nangkokpo, lake song throk atum aphan kekroikre kali, kelangselet kali ti lake. Laso a-10 seats open to all pu abangsi lake deng un-edetlo, kroi un-edetlo. Konat ne kekroi un dolang pu tangte kroi un-edetpo, ta unsi un-elo laso apot abangke. Lasi la song throk atum ta la kachesong atum aphan kether pen anparte alanglitum ta isi atovar kachirisi kemeji lake. Lapen mainstream mate hamphang along nangchepa-okdun era phit lason hala risim kangtang ke-ot ahut son a-ot la kether kehap abangke che-o non. Hamphang along nangchepa-okdun pamenon. Hamphang along chepa-oklo pulo tangte ilitum ke kachingki kachethan pen helo ilitum atovar chiri nangpo lapen akaprek atovar ke avelo. Lapen pini labangso achatai pen neli kipu kangtung abangke un-e pulo tangte rai krimri. Un-e pulote rai krimri, lasi CEM akehai Tuliram Ronghang nangli arpu pen chethanpet noi. Athema pini arni an ke rat ta chinilo nangli ke Karbi lapen Inglong akhei aphan ke nangli ke raikom un-elo pu angthek ke chepaklang pamelo. Ilitum dak Karbi Anglong arat kachiningri, la seat reservation ke binangne pu alam ke kroikre. Seta Himanta Biswa Sarma kaningjedun la seat kep ke open to all binangji pu abangke kroidet. Te nangli election kehai ke Himanta Biswa Sarma si vote nangkejok ma, mate Karbi Anglong arat si nangliphan vote nangkejoklo ante lake. Lasi nangli Inglong akhei aphan nangli raikom un-elo puke angthek lang pamelo apot, lasi un-e pulo tangte rai krimri. Neli pudaklo un-e pulo tangte rai krimri, CEM akehai Tuliram Ronghang nangli arpu pen chethan-ikpet noi neli puji pu abangke. Lapen ason ason non bisar lam lamdon chetokdet aphi si hur hur pachodut pu tahai. Seta lamdon chetokte aphrang pen ta nelitum ahin pen song ahin rat pen pulo. La song throk atum nanglitum jongsi kachetok along akasiksak do, jongsi nangtum aphan hele kaman pen nangkether pensi lamdon nangpachetok pulo tangte nanglitum hala political angdeng abang, political angkung abang ke cho-obom noi. Nanglitum asong aphan kopipi a-package ma kevan la-an le otchot noi, seta political angdeng angkung abang ke nangtum ot-edet noi pusi lamthe cheparedun pamelo. Seta kopi ajoine si pini labangso political angkung ke-ot damdetlo. La ke-ot puta ot pamelo puta kalidet. Pini arni Karbi Anglong arat ke nanglitum 244A abang pachunchedet pule pu kali. Nanglitum hemprek van thekthe pu la ington ingthi barat ke pini. Nangtum un-e pulo tangte ot-edet noi. Ta un-e le pilo nangtum la nopak sovak arti choho abidi klem nangpo ke. Lasi la un-e pen ot-det apotsi pini arni ke Karbi Anglong arat ke umpluplo pini arni abang ke. Lasi neli ahin pen kachiningriji abang ke laso a-poster ketar tangho, lapen lamthe pen kether tangho, labang ke ingtonnon, nelitum kachesong ke lake, rat lapen song throk la kali. Rat versus song throk la kali. Non ke rat kachesong ke non Karbi Anglong kachari aphan lapen Karbi Nimso Chingthor Asong, lapen kaprek kaprek political party, lapen non political party atum chelangsi pini ladak Ru Semson Sing Ingti asomir biri along isi dharna mate nelitum ahin pen isi kachesong angdeng kedeng pon do. Laso chesong kedeng pon alamthe ke lapu helo, kedamtang Chiti niphai phli arni Government of India, Government of Assam lapen Karbi Anglong along risim tangtang ke-ot asong, song throk atum angbong latum lamdon kachetok do. Halabangso lamdon kachetok along ajahak a-point mate a-clause along haladak Karbi Anglong, West Karbi Anglong lapen Dima Hasao la inglong kethom aphan isi kanahok kethedung ason nelitum thekdamlong. Jasemet pet clause 2.3. 2.3 along abang haladak toklo, Government of India lapen Government Assam atum abang ke Karbi Anglong along kedo ST mate tribal akhei atum aphan abang ke 44 seats along pen 34 abang ke isi reservation pipipo. Lapen 10 seats abang ke labang ke open for all pusi ladak kepipon do. Laso open for all pu kepipon nang, general atum aphan open for all pu kepipon do. Lasi jasemet pet pini nelitum Karbi Lo Charli Asong pen abang ke pudaklo. Ladak Karbi Anglong abang ke lake isi Sixth Schedule area lake chinidak alamlo. Sixth Schedule area pulo tangte ladak atomon, alang, alongle, kadokave ahemphu abang ke lake tribal atumlo. Lapen nanglitum ladak kaprek kaprek alam kepeding dam re ni alam ta neli theklongle. Karbi Anglong along ke isi MP a-seat do. Labangso MP a-seat do angbong sitame hala bracket along ta kaita ilitum theklong, lake ST a-MP pusi kepulo. Lapuson thakthak si MLA atum sitame lapuson si ST a-MLA saide. MP ta ST amonit, MLA ta ST amonit. Lasi pini council along abang CEM ta ST amonit nangpo, EM ta ST amonit nangpo, kaprek kaprek elected representative ta ST nangpo. Lasi pini abang ke government atum abidi langno pen laso clause along nangkepidun abang ke Karbi Anglong Autonomous Council along laso kilik kachedandunji aphan abang ke general atum aphan seat ke abang ke joi pidetji pu abang ke Karbi Anglong arat lapen Karbi Lo Charli Asong atum komantu neta kroikre. Neli pini karju kangtung lahelo. Tuliram Ronghang akehai kejapon Karbi Anglong Autonomous Council atum along along mei kebipon do. Peace and development pu labangso mei kebipon along latum lamthe kejaipon do. Aphrang pensi Karbi Anglong ke open for all pusi latum kipu. Lasi neli karju kangtung lahelo. Constitution kodak a-part, kodak a-number, kodak a-clause alongsi ketok ma la Sixth Schedule area aphan open for all pu aphrang ketok kedo. Hala abang le rat aphan pachininon. Labang nanglitum rat aphan pachinitha, nelitum aphan nangpachinitha, neli theklongledetlo. Lapen constitution ke kodaksi ketok ma laso nangpachinine tik abang ke nangli kaningje tap pusi nelitum ke nangsi nangkoklo. Lasi nelitum nangphan sodak pen condemn lo. La mei along nangtum pupo akaprek kaprek KSA pen danglo, kaprek kaprek atum rong along, rong along thantap red iti pu. Thantap red kali, pini abang ke alanglisi cheklangdaklo, alanglisi kethantap. Lasi Karbi Anglong arat aphan pini laso media pen neli pachini kangtung lahelo. Ilitum pini Karbi akhei, Karbi alongle kelang, Karbi atum ahem arit, laso kaita ilitum jongsi rengdok rengni pen dolong nangji pulo tangte, pini abang ke ilitum laso Sixth Schedule ilitum nangkepitang alongle kachiraikomji aphan abang ke ilitum kadokave ta arpu do. Lapen laso clause 2.3 pa-scrap-ji aphan abang ke Karbi Anglong arat tin abang pu atum sitame labang ke ilitum arjap thip pensi chesongdun nangji lapen laso abang pa-implement longledet nangji. Neli pini karju kangtung ke lahelo. Nanglitum pini laso accord abang ke Assam government a Chief Minister lapen Karbi Anglong Autonomous Council authority atum chelanglok tong nanglitum kopine isi bak thedung a-scheme mate dream a-project kevanji aphan tong nanglitum kamatha ma pu ta neli arju tung. Ate nelitum thekdamlo, kedamtang MoS kachetok along sitame, nelitum theklong laso MoS along abang ke kadokave laso development a-package abang ke akam keklemthu abang ke Diphu along kedo, kedo. Ha konane pen angtan pen kevang a-contractor atum ha komane a-Glass Corner tangho, ha komane Hanuman Bandar tangho, halahai atumsi pini abang thedung thedung a-contract keklem. Lasi pini abangke ningduklo neli. Risim kangthang atum aphan, lasi kese pen ke-ot kachesong atum aphan batai batai lason kache, ilitum kachongthui akam klemkledet nangji. Non le thot sitame labangso project vanlepo, ke-ongdung a-contract abangke bang akhei atumsi nangklemlepo. Karbi atum abangke avi aphik pen chesong pen Karbi longri longpat apharman chesongpo, kopine package pipo, ale kedo abangke ha Delhi Mumbai kedo atumsi vangpo, ladak abangke contract nangklempo. Lasi pini labangso adim pen neli pudaklo Tuliram Ronghang kehai aphan ta, nangli ta inut a-Karbi pen apot Karbi Anglong kanahok ke nangli ta nangmeksi lokhet, nangnungthonghet akam klemri. Nangli pen sitame pini pudak nangji, je clause 2.3 abang lake scrap vek nangji, lale scrap kre pulo tangte Karbi akhei atum amun non phi abang kevangji a-future abangke itum kasiksak thepikpo. Lasi nanglitum sitame pini apor dolang, kadokave nanglitum ke pini ladak ke nangtum ke engine kethom do. Karbi Anglong Autonomous Council ta BJP lo, Assam ta BJP lo, central government ta BJP lo. Nanglitum ke triple engine a-government lo apot nanglitum dak pen ta pu-unlo. Lasi Karbi Anglong arat aning kehang abangke clause 2.3 abangke lake scrap vek nangji, lapen laso clause along pen pavir vek nangji pusi pini abangke pudaklo. Lasi Karbi Lo Charli Asong atum ta pini Karbi Anglong arat alongsi netum tai ke ta stand dunlo, kaita arjap dunlo pusi labangso clause abangke pavir vek nangpo. Pen for all pu abangke lake komane alangliphan kethan kapamanghu pusi neli pudam kangtung. Ante pini aron ke already pudam dak do. Dak ke Inglongso adim, lapen ke laso aputhak jongsi chini ingtung pulo tangte, kita pudam dak do. Ladak abangke Everybody can represent. MoS clause 2.9 itu.